Абзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: акурорт аҿы аӡы ҟаларц азы Гагратәи аӡеизгарҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ианбаатуеи Риҵаҟа амҩа? Аспециалистцәа ҭыфан аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит. Аԥсыӡкра аԥҟарақәа еиларымгарц азы Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәеи аекологцәеи агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура инамадан, Урыстәыла атәанчаратә фонд 2015 шықәсазтәи атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара мҩаԥнагеит. Уи иазоужьу аԥара нхарҭәаан Аԥсныҟа иаашьҭуп. Атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара азгәаҭаны февраль 18 инаркны атәыла аҵәахырҭатә банкқәа рҟәшақәа рҿы уи рызшәара иалагоит. Уаҵәы, февраль 12 рзы иазгәаҭоуп аминистрцәа реилазаара аилатәара. Аԥсны аҳәынҭқарра 2025 шықәса азынӡа асоциал-економикатә ҿиара астратегиа, априватизациа ахь иаҵанакуа аҳәынҭқарратә мазара иахыԥхьаӡало аобиектқәа, инхаҭәаау рсиа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рхаҭыԥуаа ҿыц рышьақәырӷәӷәара, адгьылқәа рызҵаатәы уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирыхәаԥшны иҟоуп ари аилатәараҿы. Аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа ихыркәшахоит Гагратәи аӡеизгарҭа аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуа аусурақәа. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, уажәнатә иҟаҵоуп аӡеизгарҭахь инагоу амҩақәа, иҭарҭәаны ишьҭырххьеит аҭыӡқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гагра ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо аӡеизгарҭа ԥхасҭа ӷәӷәа иуит иҳаҩсыз ашықәс октиабр мзазы. Аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа ари аӡеизгарҭа акапиталтә ремонт азуразы аҳәынҭқарра ахада иҟынтә аргылаҩцәа адҵа рыҭан. Апроект-сметатә шәҟәқәа еиқәыршәаны ихацыркын аусурақәа зегьы. Урҭ рымҩаԥгара напынҵас иаҭан аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны ргылара» аҟәша «Гагра ргылара». Уажәшьҭа хымзуп араҟа аусурақәа цоижьҭеи, ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп, иуҳәар ауеит, аремонт аӷьырак хыркәшоуп ҳәа. В данный момент мы занимаемся возведением стены, которая была разрушена. Общая длина 30 метров, высота тоже 4 метра. Значит, фундамент под эти стены, согласно проектно-сметной документации, уже практически основание готово. Армирование сейчас вот идёт. Мы, я думаю, что в течение где-то вот, значит, нескольких дней фундамент будет уже залит, готов. Ари аӡеизгарҭа ргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Уи аахыс иаразнакгьы акапиталтә ремонт азы рымуцызт. Уи анаҩсгьы аӡы ахьҭаз аҵеџь хада аҵаҿы еизаны иҟан акыр шықәса рыҩныҵҟа ахаҳә еиԥш иӷәӷәахаз аҳаса. Аремонт иаго аамҭа аиҷаҳаразы аргылаҩцәа аусурақәа ххырхарҭак рыла ихацдыркит. Џьоукы аҵеџь еиҭашьақәдыргылон, даҽа гәыԥк аҭыӡқәа еиқәҵаны ишьҭырхуан, ахԥатәи агәыԥ акәзар, аӡеизгарҭахь инагоу амҩақәа ирылагеит. Иазгәаҭатәуп арҭ амҩақәа шеималахьаз, арахь машьынала акәым, шьапылагьы ааира уадаҩын. Ақәыцқәа зегь хҵәаны иқәган, амҩа акәзар, еиҟаратәын. Дорога была построена, значит, в процессе строительства самого резервуара. Это 60-е годы где-то, я так думаю. Ну, за это время никто не обслуживал, по большому счёту, пешком невозможно было проходить, вообще непроходимая была дорога. Там обвалы были, потом ещё, значит, наносы, и практически нам пришлось заново восстановить эту дорогу. На это ушло у нас, значит, где-то около недели. Абас ала, иаарласны араҟа аусурақәа зегь хыркәшахоит. Дара рымҩаԥысшьа хаҭала ахылаԥшра аиҭоит аилахәыра «Аԥсны ргылара» адиректор хада Игорь Казанба. Уи анаҩсгьы ари аргыларатә фирма уажә ааигәа ихнаркәшеит амш цәгьақәа раан иҿыбгаз Ԥсоу-Егры амҩа ахәҭаҿы имҩаԥнагоз аусурақәа. Иаразнакгьы нап дыркын иара ари амҩаду 11-тәи акилометр аҿы адгьыл ахьҳәазо аҭыԥ арӷәӷәара. Специфика данных работ, конечно, существует, но сложность составляет то, что очень стеснённые условия. С одной стороны, сужен проезд автотранспорта, а движение у нас, сами заметили, сильно возросло и стало очень интенсивным. С другой стороны, то есть низовой, внизу проходит железная дорога, и какие-то неосторожные там действия строительные техники могут привести то, что будет закрыто железнодорожное полотно. Вот единственная сложность, а всё остальное технически в силах и осуществимо. Аԥсны ргылара аспециалистцәа уажәы ашәҟәқәа реиқәыршәара иаҿуп. Аҟәа агәаны игылоу ашьапылампыласырҭа ҿыц иаакәыршан амҩақәа рыҟаҵара иахҭынҵатәу аԥара ашьақәыргыларазы. Аилахәыра адиректор хада Игорь Казанба иажәақәа рыла, урҭ хацыркхоит хара имгакәа, макьана ишьақәыргылаӡам, рхыркәшараз иарбоу аамҭа, аха еилкаауп аусурақәа зегьы шынагӡатәу Аԥсны имҩаԥысран иҟоу КОНИФА ачемпионат аҟынӡа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаахьчаҩцәа аекологцәа рылархәны ҳтәыла амшынӡқәа иахьрыҵаркуа аԥсыӡкра шымҩаԥысуазгьы агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит. Уи иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ас еиԥш агәаҭарақәа аҳәаахьчаҩцәа шықәсык ахь акырынтә имҩаԥыргоит, дара иазгәарҭоит уи хымԥадатәны ишыҟоу, избан акәзар, аԥсыӡ зку ауаа рхыԥхьаӡара есааира еиҳахоит. Араҟа иазгәаҭатәуп аҳәаахьчаҩцәа ргәаҭарақәа раан иаадырԥшуа аилагарақәа ҟазҵо ауаа шьауӷа аус рықәыршәара мамзаргьы ахараԥса рықәҵаразы азин рымаӡам. Урҭ рзы еиқәдыршәо ашәҟәқәа Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзурахьы инаргоит, анаҩс азакәан еилазгаз ишахьырхәхо уаҟоуп иахьырыӡбо. Уажәтәи агәаҭарақәа хацыркын асааҭ 8 рзы. Урҭ мҩаԥысуан амш ахәлара иаарымнахаанӡа. Уи аамҭа аҩныҵҟа игәаҭан аӷбақәа хԥа. Аҳәаахьчаҩцәа аӷбақәа рҿы иҭоу ауаа рышәҟәқәа рыдагьы ирыхәаԥшуан аԥсыӡкразы азин рызҭо адокументқәагьы. Иара убас иркхьоу аԥсыӡ акапан атәы зҳәо ажурналқәа. Уажәааны иаамҭоуп ахамса ҳәа изышьҭоу анчоус акра. Аԥсны аҩныҵҟа аԥсыӡ аус адызуло азауадқәа хәба ыҟоуп, урҭ роуп аӷбақәа рыла иркуа здызкылогьы. Анаҩс аԥсыӡ иалырхуеит ахәшеи ашылеи. Аԥсыӡ зауадқәа ҳтәыла ашәахтә рацәа алазгало иреиуоуп. Убри аҟнытә аҳәаахьчаҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа иалдыршоит аԥсыӡкыҩцәа ирҵәахуа аԥсыӡ хыԥхьаӡара ашьақәыргылара. Иҳәатәуп, есышықәса аекологиа, аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ишышьақәнаргыло аԥсыӡ акра ахьыҟало аҭыԥқәеи уи иазыԥҵәоу аамҭеи. Иара убасгьы иадырбоит шаҟа ркыр ҟало уи акапан. Аекологцәа ражәақәа рыла, амшын аҵаулара, аԥсабара аиқәырхаразы аҽазышәарақәа ҟамлар, уи ашәарҭара иҭагылар алшоит. Иахьазы Аҟәатәи акваториаҿы аԥсыӡкыга ӷбақәа 20 узда аӡы ихгылоуп. Аԥсыӡкыҩцәа иазгәарҭоит аԥсыӡ ахырхарҭа аҽшаԥсахыз. Уи уажәааны иҟалалоит, аԥсыӡкыҩцәа азыԥшуп аԥсыӡ амшын аԥшаҳәа ианазааигәахо ҳәа. Урҭ макьана аамҭа рымоуп, избан акәзар, аԥсыӡкразы азин ыҟоуп март 31-нӡа. Аҳәаахьчаҩцәа амш аҩныҵҟа имҩаԥыргоз ареид аан ишьақәыргылаӡамызт аилагарақәа, иазгәаҭан, хара имгакәа ишеиҿкаахо ас еиԥш даҽа гәаҭарак. Альбина Жьыԥҳа, Наала Мықәԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аамҭала аӡиа Риҵа ашҟа автомашьынақәа рхалара аанкылоуп. Уи ахҟьеит амҩаду А21 акилометр аҟны иҟалаз абгара. Уажәы уаҟа аҭагылазаашьа арманшәаларазы аусура иаҿуп Аԥснытәи Урыстәылатәи аспециалистцәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. 2016 шықәса ианвар мза алагамҭазы аӡиа Риҵаҟа ухазгало амҩаду А21 акилометр аҿы абахә анбга ахаҳәқәа амҩаду ршәаҳаит. Аҽныҵәҟьа иалыршан амҩа рыцқьара, аха аӡбара аҭахны иаанхеит ҳаԥхьаҟа егьырҭ ахаҳәқәа мамзаргьы ашәаԥыџьаԥ камҳартә еиԥш аусқәа реиҿкаара. Ари аамҭазыгьы аӡиа Риҵа ашҟа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рхалара аанкылоуп. Туристцәагьы уаҩ доуҳажьӡом, егьыс нас ҳаҳтәқәагьы аус зуагьы ус ицақәоит, егьиуеит. Ҳарҭгьы ҳцоит, егьиуеит. Нас амҩа Риҵа ирыцқьатәуп, асы рацәаны ишьҭоуп сынтәа. Убри аҿынтә ҳаҳтәқәа роуп ибжьысуа акәымзар, егьыс атуристцәа рганахьала уаҩ дмиасӡацт. Адгьыл ахьыбгаз иҟоу ахаҳәқәеи ашәаԥыџьаԥи ршьапы ахьынӡаӷәӷәоу аилкааразы ааԥхьара рырҭеит Урыстәылатәи аҟазацәа. Дара имҩаԥыргоит анџьныртә усурақәа. По результатам геодезических и геофизических исследований будет построена цифровая модель склона с расчётом коэффициента его устойчивости. И уже после этого будут приняты проектные решения. Урыстәылатәи аҟазацәа ражәақәа рыла, аратәи аусурақәа ахарџь маҷымкәа ирҭахуп, иахьазы дара рнапы злаку аҭҵаарақәа рымҩаԥгара мацара шакәугьы. Убри аҟнытә макьана деилкаам абахә ашьапы арӷәӷәара знапы алазкуа. Аԥснытәи анџьнырцәа ирҳәоит, ари аус анагӡара дара ишрылшо, шәалага ҳәа адҵа роур. Аус, са сызлахәаԥшуала, абри еиԥш иҟоу аусқәа абра акыр ҟаҳҵахьеит, абри сынтәа, са сызлахәаԥшуала, аамҭа уамак мгакәа, мызкала инаҳгӡо аусоуп са излазбо уажәы абри. Иазгәаҭатәуп Риҵаҟа ухазгало амҩаду акәша-мыкәша абахәқәеи ацаҟьақәеи ашәаԥыџьаԥи акыр ишырацәоу. Асовет ҳәынҭқарра аамҭазы Риҵаҟа ухазгало амҩаду иаԥныз ацаҟьақәа дрыцқьон, ихырҵәауан иажәхьаз аҵлақәа, иара убасгьы илбаарышьҭуан ахаҳәқәа. Аӡиа Риҵа ашҟа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ахьызхамло иахҟьаны, амилаҭтә реликттә парктә аусбарҭа иахьанӡа иаланамгалацт миллион мааҭ инарыцны. Убри аҟнытә лассы амҩа ашьақәыргылара акыр ицхыраагӡахоит ахашәала аашьҭраҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аусгыларатә усеицуреи жәларбжьаратәи афонди Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абизнес ацхыраара ацентр аидгылареи азинтәи аекономикатәи азакәанԥҵаратәи ҿиара аҭҵаарақәа рцентри аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Урҭ хықәкыс ирымоу Аԥсны аинвестициатә ҳауа аиӷьтәреи абизнеси ахатә мали зинла рыхьчара ауп. Аиқәшаҳаҭра знапы аҵазҩыз ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит аинвесторцәа ҳтәылахь рааԥхьаразы ирымоу апланқәеи иазгәарҭахьоу апроектқәеи, иара убас аусгылаҩцәа рҿаԥхьа ицәырҵуа апроблемақәеи ртәы. Иазгәаҭан ҳтәыла аекономика ҳәаанырцәтәи аинвестициақәа ҳазну аамҭазы ишаларгало еиуеиԥшым Урыстәылатәи анаплакқәеи абизнес структурақәеи. Аусгыларатә усеицура жәларбжьаратәи афонд адиректор Вахтанг Ԥиԥиа ари аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩра хықәкы хадас иамоу ахырхарҭақәа ртәы дырзааҭгылеит. Аиқәшаҳаҭра зку абри закәанлатәи аицныҟәара, Урыстәылантәи иаауа аинвестор ииашан аԥсуа закәанқәа изнагара, уи акы, ҩба, аинформациа уаҩҵас ишахәҭоу аурыс инвестор иоурц азыҳәаны, еиҳараӡак ҳара арҭ ацентрқәа иахьа абрахь иааҳаԥхьаз зызку убри ауп, азакәанқәа уаҩҵас инаганы, иҿырцааны аурыс аинвестор иаҳәара. Абри ауп изызку иахьатәи ҳаиԥылара. Уи ҵаҵӷәыс иамоу убри ауп. Ҳара афонд ахала, жәларбжьаратәи афонд сара напхгара ззызуа ахала, ари зегьы аусқәа ирыхьӡаӡом. Уи азоуп абарҭ ҳрыԥхьаны, ҳаицәажәаны, дара азакәан иагу аҟаҵара иатәуп, еиҳараӡак аинформациа Урыстәылатәи арегионқәа рҿы инаганы ишахәҭоу рызнагароуп изызку. Арҭ амшқәа рзы аҟазара абзиабаҩцәа дыргәаладыршәоит Аԥсны жәлар рартист Амиран Ҭаниа. Иахьа уи иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы 81 шықәса ихыҵуазаарын. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит актиор ду дызлахәу афильм «Тачки Кьышьуарди». Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәа еиҳау рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Избан акәзар, анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳаирқәа ӷәӷәара. Ҭыԥқәак рҿы уахынла ишьыжьы ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит аҳауа ԥхара уахынла. 6 градуск рҟынӡа, ҽынла 12 градус инаркны 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа цәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп, ашьхара аԥҭақәа хылоит, аҳаир лашәақәа рыцзаауеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 8 градуск. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Лаҭа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 13 градус. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 13 градус, Гәылрыԥшь уахынла 2 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 3 градуск, ҽынла 14 градус, Пицунда уахынла 2 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла 3 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 4 градус, ҽынла 15 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 3 градус, ҽынла 14 градус. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп, 25-65 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы амш зеиԥшрахо ала еилыркаауеит февраль 2-тәи азбжа зеиԥшрахо. Абри ауп иахьазы, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.